Мен қазақпын, мен өліп, мен тірілген. Жүргегімде таныстым мон тіліммен. Жалағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген. Мен қазақпын, ажалсыз, анамын мен. Құрсығыма сыйдырам даланы кен. Бәк сәбимін, бесікте өлдеген. Дәуірлермен құрдаспын, данамын мен. Мен жігітпін, айқасқа сынға сықпын. Жүрегі бар кеудемде шын ғашықтың. Жаңартаудай жойқынмын жұлқынғанда. Шырықтасам қыран боп шынға шықтың. Мен қара көз сұлумын, сайтан қызбын. Сайрай қалсам тілімнен бал таңғыздым. Сүйер болсам өмірде өле сүйдім. Қаз батыр мен қайрасқам балтан жүзім. Осындай боп білмеймін, кімнен тудым. Бәлке қайсақ, бәлке бір күннан тудым. Деп шатыпты біреулер күннен тудым. Сірә мен қара құл күннен тудым. Мирасыма, мұрама аз ба сода, алынбайды алтындай қазбаса о да. Теренемін көп, тұңғиық, тарихым көп. Жылдар көше том-томдап жазбаса да. Улы аманат етеек еркіндікті, ел құлдықты білмесін, жер құндықты. Ансаймын мен, сенемін, туады ертең, қазақ болу зор бақыт дер күн тіпті. Мен қазақпын, мін өліп, мін тірілген. Жүргегімде таныстым мон тіліммен. Жылағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімнен түн түрілген. Мен қазақпын, бір биік белеспін мен. Европада, Азияда емеспін мен. Аралақпын жетінші материктей, бірақ барша адаммен тіл өстімен. Республика, ерлікті ел Қазақстан. Келді ақыры көп күткен жас алыстан. Келді алыстан ансатып, армандатып, торды бұзған мен де бір мәз арыстан. Мен қазақпын, қаныммен, сүйегіммен. Сән салтанат салтымды сүйемін мен. Бақ орнатам басына моланында, мұрагермін оған да иемін мен. Мен қазақпын, жаныммен, жүрегіммен. Ембег өмір, ер өмір, жүр өмірмен. Ала бүтін болмаймын өзгелерден. Өзгімен бір өзім боп жүремін мен. Қазақпын деп досқа айтам ұғысатын. Мақтан етсін атақты туасы атын. Қазақпын деп жауға айтам қасаққана. Біліп қойсын болса ойы жұғысатын. Мен қазақпын, жан отан, бел баланмын. Махаббатты сенікі жер даламның. Ана сүйсе бір жүрек, мен ше сүйсін. Кешір мені, аса айтсам, мен де адаммын. Мен қазақпын, биікпін, байтақ елмін. Қайта тұдым өмірге, қайта келдім. Мен мұнда бір тірілдім, мәңгі өлмеске. Айта бергім келеді, айта бергім.